Umeniacha mi bila fahamu, kuwa ni yako zamu, angalau ungeniambia eti unakam, nitulize hamu wangu wa dhati. Hey, tamaa zangu zimenikwamia mikononi. Twenda kũkatha kũtũngĩa mũvea nũndũ wa ũseo waku na wendo waku mwingĩ ũla Mwĩai ũtwendete naw'o. Ũndũ ũmwe twĩkũtũngĩa mũvea nũndũ ndeto syaku sya kũtũngĩa mũvea ũndũ ũseo na mũnene. Ũndũ ũmwe Mwĩai twenda kũtũngĩa mũvea nũndũ wa matukũ ala ũnatũnengie kwĩkala na mwaitũ, na ũsu waĩ wa ĩngĩ. Nenga kĩla ũmwe, Yeova Ngai wa famĩlĩ ĩno, wũmĩĩsyo, nĩ kana Yeova Ngai tũlekye mwaitũ athikwe kwa nzĩa ĩla yaĩlĩte. Na yu nũndũ twenda ũvoya nĩ kana twambĩĩe savalĩ ya kũthi ũmũthũmũsya, Mwĩai tũsũvĩe nzĩanĩ na tũivika Yeova Ngai mũsyĩnĩ, ĩkany'e ngoo sitũ kũkatha na kũtũngĩa mũvea. Kyathi kyonthe Mwĩai tũkĩnengane mokonĩ maku. Labda huu ni mwisho wa dunia. Safiri salama, msalimu Maulana, tutaonana baadaye. Safiri salama, msalimu Maulana, tutaonana baadaye. Oh, ndio. Tutaonana baadaye, mpendwa, ndio. Tutaonana baadaye. Nakam, nakam, mpendwa, tabasamu. Tutaonana baadaye. Nakam, nakam, mpendwa, tabasamu. Tutaonana baadaye. Wa. Okay. Natamani kujua what your plot is. Hata landlord hupeana notice. Aki Maulana, ingilia kati. Peace ni expensive but worth it. Kwa nini uliamua kutangulia? Diet yangu imechange, tabia kulea, usingizi na kutamani, kushoto kulia, unakuja lini? Nitabasamu tena. Unanitenda, aliyekuchukua sijui nani alimtuma. Maombi ni ati wakati rudi nyuma, jioni nikirudi nikupate kwa nyumba. Jiji zimeshikana, ni ngumu kuvunja, but kaa una haraka, nenda kwanza. Niko na iBax sijalala, na usalimie Maulana. Safiri salama, salimu Maulana. Tutaonana baadaye. Oh, safiri salama, salimu Maulana. Tutaonana baadaye. Ndio. Ndio. Tutaonana baadaye. Twamũkũnĩa kwa Yesũ moko. Twĩkũnĩa kwa Yesũ moko. Na nĩendee nesa. Ala mew'aa kĩwĩu maĩle kwĩthĩa imambĩĩsye kwĩw'a. Kwanza nyie nĩ nakyo. Ĩla yakwa ya loko no tĩkwenda kwambatanga tũvike o vau. Nendaa twĩmbwe na tũtũlĩeni kana tũnenge amoka mwanya wa kũtũngĩa Ngai woo mũvea, nũndũ no moka naĩ mavika. Manengo, ndaĩa syoo, na kũtĩmbwa kwĩ kũseo. Kĩla mũndũ nĩaũngame, kĩla mũndũ nĩekala o ũngĩ. Ĩndĩ mwendee na kũũngama, ndyasya ethĩwa ve athũkũmi ma Ngai me vandũnĩ vaa, ivĩla syoo syĩ vaa, makathangĩĩa vaa, na ĩndĩ mĩio ĩsu ĩsyanyw'a, ndikwĩw'a ĩyamba ngũ, ĩsyambĩĩsye kwĩthĩa maũndũ mayo nĩmasova na kũtĩmbwa kwĩ kũseo. Ĩĩ, nasya, vaa mbee ve ivĩla sya mwanya wa athũkũmi, na ĩndĩ ala mooka me na service ĩla yoo maĩle kwamba ĩka kau matĩka, na maendee na kwĩvanga, naitũ no tũtũminie o tũngĩ, o tũngĩ, na ĩndĩ ũkethĩa vo vandũ wĩw'a vayalw'a, na kwĩa Ngai ndee o na ũndethya, nũndũ nĩngwenda kwĩkala o nũngye. Kũũngama to kũseo. Ĩĩ, no kũseo nũndũ ũndũ ũmwe. Wĩ qualify kwĩmbwa wĩmbwe wĩ mũsikalĩ, no nginya ũtonyie kwĩkala ũngye. Wa aa mendie mochari na nĩwamaete Ngai waitũ, twĩ na ũndũ wa kwasya nĩ mũvea. Nzĩanĩ kwĩthĩaa mĩisyo, lakini twĩnaĩw'a amwe Ngai waitũ manakwata mĩisyo kana mbanga. Mwĩai Ngai waitũ nĩwethwa namo na twĩ na ũndũ wa kwasya nĩ mũvea. Yu Mwĩai Ngai waitũ, twĩasya nĩ mũvea, twenda kwĩnengane kwaku kyathĩnĩ kyonthe, na nĩ kana Ngai waitũ naĩw'a ũtwaĩsye. Na w'onthe ũla ũkakwata ũndũ nthĩnĩ wa kyathĩ kĩĩ, Ngai waitũ, twĩkũvoya ĩsyĩtwanĩ ya Yesũ, na nĩ kana Ngai waitũ ũkamwonea ũseo. Satani ndatwendeaa ũseo, na ĩvindanĩ ena ũthatu mwai. Twavoya ĩsyĩtwanĩ ya Yesũ Klĩsto nĩ kana ndakethwe na mwanya nthĩnĩ wa kyathĩ kĩĩ, Ngai waitũ, na tũtwaĩsye ndaĩanĩ syaku na mũvangonĩ waku, Ngai. Yu tũilika, tũimya mwĩĩ na kũthũmũsya nyũmba, Ngai waitũ, twĩkũvoya nĩ kana ũkethwe nesa. Endeea na ũkiakisya ma mũsyĩ, Ngai waitũ, na kũmonea ũseo. Nũndũ ĩsyĩtwanĩ ya Yesũ Klĩsto Mũtangĩĩi waitũ nĩtwakũvoya. Ndio nataka ni katikati. Ni sawa. Ve mũndũ ũngĩ ndonya ũte kĩvĩla ndananenge, ndikesomũkosea. Nĩvaseũvĩlyo. Nĩ kĩvĩla kya pastor ne kĩva na nĩtanie. Vaa ve kĩvĩla kĩ. Sa kĩ kyo seneta. Kĩseo. Eva Mutinda. Ũka. Mnaweza endelea. Kwa ũla ũngamĩe ũndũ ũsu, oke avoye kwondũ waw'o, na etũnenge mĩtalatala yaw'o ya mwĩĩle, nĩ kana tũuma vu tũthi mbee. Na ethĩa nũkwĩsa ũnengwa kaneeni ũndũ ũla ũkwĩka, wĩke o kwa mĩtũkĩ, nĩ kana tũokoe ĩvinda na kũtembwa kwĩ kaseo. Ĩndĩ neenetwe, ndyenda mũndũ ambene kaneeni kaa na ndiũmwona. Neenetwe, ndyenda mũndũ ambene kaneeni kaa na ndiũmwona. Na ĩndĩ ũkethĩa ate vo, nyie nona lĩu wĩ vaa ikonĩ, na lĩu nĩ self service. Ngai nĩnenge lĩu nũndũ mwanya twĩ naw'o wa kweteelana. Twoke mũio ũmwe avoye nũndũ wa lĩu. Mũndũ ũmwe ũkũua avoye. Tuamini pamoja na tuombe. Baba, katika jina la Yesu, Mungu mtakatifu, Mungu ishiye milele, ninakutukuza jioni ya leo, nasema ni asante. Umetuwezesha kufika masaa haya, mfalme wa ajabu, ni mkono wako wenye rehema na neema. Mfalme, tukuka ukiwa kwenye kiti chako cha enzi. Natubu kila dhambi na makosa, ukatusamee, ututakase kwa damu ya Yesu Kristo. Tunapoendelea, Mtakatifu, tukakuone na nguvu zako zikawe katikati yetu. Na wakati umewadia, mfalme wa ajabu, wa kuchukua mankuli ya mchana, Mwana wa Mungu, ukaitakase, ukaisafi kwa damu ya Yesu Kristo. Tunapoenda kuitwaa, ikawa imebarikiwa na wewe. Na ni katika jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu naomba hata na kuamini. Amen. Yes. Na kũtwĩka nĩ movement yĩmbĩlĩkĩte ya kũthiũka kũu, nĩ kana sikũthi. Ĩeema ya Yeova ĩtw'ĩke seo. Aini no mwendee. Nũndũ nĩsĩ mũlaa mũno mekalĩle. Nũndũ nĩsĩ aũme ma ngitaa molaa mũno mekalĩle. Nĩsĩ ana wasya ũsu no ikakuwa ikonĩ pakethwa masaani elĩ atatũ, ĩndĩ nona yĩ yakwa yetu, ũndũ no ũseo. Masaani elĩ atatũ, ĩndĩ yĩ yakwa yetu ĩthĩa no ũseo nĩ kana ũmea kũsũvĩthya namo masama. Siku ya leo, wacha nikuseme hii siku ni muhimu, ni Mungu alikuwa ameipanga na tunashukuru kwa hiyo siku. Kwa majina naitwa Kimweli Julius. Naongea juu ya familia, the larger katika family. Huyu tumekuja kwake ni sister wetu, na katika hiyo family, unajua nyumba wanga kubwa, mimi ndio mdogo wa mwisho kabisa. Kwa hivyo nikiwa hata mdogo kabisa, nimekubaliwa nikaribishe watu wote, tuambie karibuni. Kuna wachungaji, kuna serikali, kuna vikundi mbalimbali, na tuwashukuru kwa sababu tumeona mkono wa Mungu, tumeona vile mmefanya kazi, mmetushika mkono zaidi. Kulikuwa na vikundi viwili zilifanya kazi na kanisa. Kwa hivyo mi sitaenda sana on behalf of my family. Nasema muwe mko huru, na yule yuko hapa na kama hajajua, tuna mahali ya kujisaidia pale nyuma, na kama kuna mahitaji ingine unaweza kuona MCA. Kwa hivyo msikie mko nyumbani. Asante sana. Ngai Mwene Vinya W'onthe, ũla woombie mũndũ na mũvw'ano waku na kĩtutĩ kyaku, nĩtũkũtũngĩa mũvea. Twĩũtũngĩa mũvea nũndũ mũndũ avalũka methonĩ maku na nĩwamũmanthie kwa nzĩa ya kũmũnengane Yesũ Klĩsto Mwana waku. Na nĩtwĩsĩ kana maandĩko maku nũndũ wasya, ũla ũnũũkw'a, ethĩwa nũkwĩtĩkĩlĩte, e na thayũ ũtathela. Twĩũtũngĩa mũvea nũndũ vinya ũla twĩ naw'o yu tũũngamĩte vaa naw'o, nĩkwĩthĩwa mwĩĩ wa mũthũkũmi waku ũla tũendee na kumaasya, twĩ na ũkũsĩ wake, kana nũmwe waumisye ũkũsĩ kana Yesũ Klĩsto nĩ mũtangĩĩi wa thayũ wake. Na kwa kĩtumi kyu, nũndũ ve thayũ mbee wa kavulĩ, twĩ na vinya, nũndũ nĩtwĩsĩ eawa methonĩ maitũ kwa kavinda, na kavinda kanini twĩkomana nake. Twĩnengane mokonĩ maku mwanyanĩ ũũ, nĩ kana kyathĩnĩ kĩĩ Yeova ũtũtongoesye no twĩke nesa. Ngai wa ũkiakisyo, kiakisya ana make. Ngai wa ũkiakisyo, kiakisya esũkũe. Ngai wa ũkiakisyo, kiakisya ma mũsyĩ wa Katika onthe. No ĩkiakisya anyanya, o na ĩkanisa na onthe ala meũkie. Na nũndũ ithyĩ ala tũĩkĩĩaa Yesũ twĩ na wĩkwatyo, Yeova twĩke ũseo. Na ĩndĩ programu ĩno tũia mokonĩ maku. Ngai ũla ũtongoesya syĩndũ ikaĩla, ũtũtongoesye na ũtwĩka ũseo. Kwenda kwaku kwĩkwe. Tũtongoesye nzĩanĩ sya ũlũngalu kwondũ wa syĩtwa yaku. Syĩtwanĩ ya Yesũ Klĩsto nĩtwavoya. Amen. Eulogy of the late Tabitha Kamena. So the late Tabitha was born in the year 1930 at Katuliani village, Mumela sub-location, Mukaa sub-county. She was daughter to late Philip Kimwe, Joseph Umala, late John Kingola, Simon Matole, Pastor Gideon Kimweli, Jackson Kimindu, David Muthoka, late Muthikwa, Koki, Phyllis Kile, Eunice Mutesi, and Wayua. She was mother to Beatrice Mbithe, late Boniface Mutiso, and Alex Muya. She was mother-in-law to Nicholas Mulu, Naomi Muya, Eunice Ndei, and Elizabeth Mutua. She was aunt to Willie Makili, Nicholas Ndei, Tabitha Ngina, late Mutua Mbila, Kelly Mbila, Mwongeli Mbila, Kalondu Mbila, among others. She was sister-in-law to Joyce Makili, Scholar Mutie, late Eve Mbula, among others. She was grandmother to Cosmas Mutinda, Eric Mwoki, Catherine Mwende, Vincent Kiende, Douglas Kenyatta, Augustine Munguti, Juliana Mwikali, Alexander Mulinge, Faith Mutinda, Maggie Mwoki, Mercy Muini, Kalulu, Purity Mumbua, Dennis Ngumbau, Alphonse Muthama, Tabitha Kamene, and Georgina Musenya, also known as Kawicha. She was great-grandmother to Ryan Mulu, Sitae Joyce Munguti, Musumbi Katena, and Rose Musumbi. Kalumu Kanungwa, cousin to late Makundu, Philip Mailu, Mololo, Ivulila, Paul Mutua, Kiminza, late Matu David Daudi, late Muli, Kamuti Nzisa, late Kanini, Mungwele, Kavoye, among others. On Christianity, the late Tabitha was a devoted and committed Christian and a member of AIC Kanyama. Her work life, most of her life she spent it as a farmer. Now regarding her illness and demise, so the late Tabitha has led a very healthy life from 1930 up until the 22nd of November 2022, when she complained of a headache, and then she was rushed to Makindu Sub-County Hospital for treatment, where she was later admitted on the same hospital until Monday the 24th at around 10:36, when her soul went to be with the Lord. I'm going to read a verse from Romans chapter 14, verse 8. If we live, we live to the Lord, and if we die, we die to the Lord. So whether we live or die, we belong to the Lord. May God rest our soul in eternal peace. Amen. Nenda saanĩ ũsu nĩkũlye aini tukuwe na pambio mbili tatu kwa sababu ya wakati. Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe. Nĩtũvoye. Mwĩai, twĩ na mũvea naku masaanĩ maseo, nenda kũkatha kũtũngĩa mũvea nũndũ wa ũseo waku, wendo waku mwingĩ ũla ũtwendete naw'o. Mwĩai, kyathĩ kĩĩ nĩ kana wĩthĩe wĩ mũtongoi, itũ tũyume ĩtina. Na twaũkũlya ũkĩtũnenge mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ wa kyathĩ kĩĩ kĩnene. Mwĩai, tũkaũkatha na kũtũngĩa mũvea. Kwoou twĩ na mũvea mũnene nũndũ nũtũnengie mũthenya ũũ wa ũmũnthĩ. Taxi onthe ala mookie nthĩnĩ wa famĩlĩ ĩno, na ĩndĩ nũndũ wa kyathĩ kĩla kĩ mbee witũ, yu kĩla kĩtiele, nengane mokonĩ maku, Mwĩai, nĩ kana wendane naitũ, nĩ kana twĩmina twĩ naku, Mwĩai, ũlikane ngoo sitũ kũkatha na kũtũngĩa mũvea. Ĩvinda ĩvũthũ nĩtũkwĩw'a ũtũmani waku ũla Yeova Ngai wanengie mũthũkũmi waku kwondũ wa kũka ũneena nthĩnĩ wa kyathĩnĩ kĩĩ. Yeova, tũvikĩe kwa nzĩa yĩ mwanya, na yu nĩtũũvindya nĩ kana twĩw'e wasya waku. Syĩtwanĩ ya Klĩsto Yesũ Mwĩai witũ twavoya. Nasya. Ngai ĩkomano nĩmũkethie syĩtwanĩ ya Yesũ Klĩsto mwĩasya. Ĩĩ, nakwa nĩ mũseo, endaa nĩ kana tũthokye ndeto sya Ngai. Na katika kĩvĩndĩ kyu nĩenda kwĩta athũkũmi ala mavikie nĩ kana o makethanie na ũmwe ĩndĩ aineena ndeto sya Ngai, na maiwetwa masyĩtwa. Kũu nĩ karibu athũkũmi ma Ngai ala me vaa, aũme na aka, ala meetĩwe wĩo nĩ Ngai, namũthokya vaa nĩũngye nĩ kana tũkethye ĩkomano yĩĩ, tũinenga ũmwe witũ aneene ndeto sya Ngai. Karibuni. Ĩĩ, nĩasya. Ĩĩ, masyĩtwa nĩ Pastor Agnes, kanisa nĩ JLC, kũya Makutano twendete na kĩaonĩ kya Kĩtui. Athimwai. Tũmũkathe, tũmũkumye Yesũ Klĩsto. Masyĩtwa nĩ Sylvia Chanie, Mũkatoleki, ĩkĩta Catholic. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Kwa majina naitwa Pastor Thomas Kituma Mbali kutoka kanisa ni Miundani, Jerusalem, Paya Ngumo. Bwana Yesu asifiwe. Barikiweni. Eno nthĩnĩ wa Klĩsto Yesũ nĩngũmũkethya. Mwatindw'e ata? Nakwa natinda nesa. Nĩtawa Pastor Meshack Mulei kuma Katuliani. Ithyĩ ta andũ nĩtũvangaa, lakini mwĩanĩsya nĩ Yesũ Klĩsto nĩwĩanĩsye. Ataiwe Yesu. Amen. Masyĩtwa nĩ Pastor Mercy JRC. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Mwatinda ata? Nesa. Nakwa natinda nesa, masyĩtwa nĩtawa Francis Kĩng'oo, nĩthĩawa Kĩtui na kanisa wa JRC. Athimwe sana, asante. Ataiwe Yesu. Amen. Haleluya. Amen. Kwa masyĩtwa nĩtawa Eunice ya Kĩmweli, nĩ kuma AIC Katuliani. Vamwe na ũu, ũũ wĩ vaa nĩ mami. Nũndũ mũtumĩa wakwa asyanĩw'e nake, na atanamba kũka kũũ, aĩ mũthaithi wakwa kũu na aĩ pastor wake, na nĩngũtũngĩa Ngai mũvea nũndũ wa kyathĩ kĩĩ kyake kĩseo. Athimwai. Ekai nose mwanya nĩmũkethye ĩsyĩtwanĩ ya Yesũ. Mwatinda ata? Nesa. Nakwa nĩ Reverend Justus Mũthoka. Kwitũ nĩ kũya Katulyanĩ, nĩ pastor wa ĩkanisa yĩtawa AIC Kĩtheinĩ. Kĩtheinĩ yakyete Katulyanĩ, na mwaitũ ũthũmũĩte vaa. Nĩneethiwe nĩ pastor wake kwa ĩvinda. Na nĩngĩ no vu mũsyĩ. Kwoou ĩla twĩwie kũthama kwake nthĩ ĩno aende kũla kwĩ Mwĩai, nyie ta mũndũ nĩwie naĩle kũka kũmumaasya, nũndũ no wendangie mbee wakwa. Nũndũ kwoou now'o ũsu. Na ĩndĩ mchungaji, nengo ũthaithinĩ kanene kakundi kangĩ o kamwe vau. Yasya ĩndĩ, vai kĩndũ kĩseo ta ũthi kumaasya mũndũ ũmwĩsĩ. Nũndũ nyie yu nĩ pastor wake kwa ĩvinda, nĩnĩmwĩsĩ. Ngai, ĩkw'o kũseo, ũisya tũkooka, ndĩnoka. Asanti. Mwĩai nĩ mũseo mavinda onthe. Kwa masyĩtwa nĩtawa Emmanuel Mũsyoki, numĩte kanisa wa Ngai King, Saint Francis of Assisi, kũũya mũndo wa Kibwezi, nĩkw'o nĩthaa ndithũkũma ndeto sya Ngai. Asante. Ĩ nũseo nĩasya asu nĩmo athũkũmi ala twĩ namo, na aingĩ ti aeni. Nakwa nĩtawa Bernard Mwendo, AIC Mũlĩlĩ, Mũlĩlĩ, na kũu twendete na Wote. Na ĩno yitũ yĩtawa Kĩsingo DCC. Ĩvinda yĩla tũnengiwe kyu kĩtawa Kĩsingo DCC, nĩmanyuvie ta chairman wa DCC, na mũneeni wa ndeto sya Ngai nake nĩ vice chairman, na nĩwe ũnũũneena ndeto sya Ngai. Mwĩaseo ĩngĩ ya kelĩ, nakwa nĩ mũseo. Ĩsyĩtwa nĩ yawetwa Daniel wa Maluki. Nĩthaa vandũ vetawa AIC Kai. Na nĩvu Kai, ve mũthenya navikie kĩveti kya myaka 114. Nake ũũ ena myaka yana ata ala mwĩkaa masavu? 1930, 2022, 90, 92. Nĩwĩkalĩte o ĩvinda. Vaa yu ve ũmwe wĩna myaka ĩsu ĩna mwaitũ. Na ethe evokĩlye kw'oko. Vaya, vaya, yu vatonya kwĩthwa ve mũtumĩa namwona vaa ũtonya kwĩthwa ena myaka ĩsu. Ova. Ova. Na nonena vinya. Myaka yovo. Ĩndĩ nenda kwasya atĩĩ, mavinda ma kũenda me kĩvathũkany'o. Kana kamwe koĩ kakũlilye ĩthe, nye, kana mũndũ elĩtwe ũkw'a e wa myaka yĩana ata? Na mzee ũsu ekala asũanĩĩte ethĩa ndesũngĩa kana kaa mĩtũkĩ. Amantha mbesa ũndũ vatonyeka. Akatwaa vandũ vetawa Lang'ata. Lang'ata nĩmũvesĩ? Makaburini. Akatembesya vau. Maĩthĩa kavulĩ ka mbee vaandĩkawa Sunrise. Sunrise. 2022, mwei wa mbee. Sunset. 2022, mwei wa kana. Kangĩ. Sunrise. 1898. Sunset. 1990. We die for the Lord. Tũkusaa nũndũ wa Klĩsto. Whether we live or die, onetha nĩtũkwĩkala kana nĩtũkw'a, we belong to the Lord. Mwĩai Yesũ na ataĩwe. Onetha nĩtũkw'a, wĩ woku wa kĩana ata, wĩ wa Ngai. Mwĩai Yesũ ndataĩwe. Na ũya ũngĩ wĩ vaya ũyasya atĩ, "Do not let your heart be troubled." Ngoo yaku ndĩkaũye. You believe in God. Believe also in me. Mwĩkĩe Ngai. Na ũindĩkĩa ũ? Tiwe. Yesũ Klĩsto. Mwĩai Yesũ na ataĩwe. Nendo nene ayema. Ĩ. Ĩ, nthĩnĩ wayo. Akolintho wa kelĩ. Tũkwenda ũsoma. Aya mũno ase nĩwatethya we mwingĩ. Nenda ũsoma Akolintho wa kelĩ kĩlungu kya 5, mũsoa wa mbee. Nũndũ nĩtwĩsĩ kana ethĩwa wĩkalo ũũ witũ wa ĩeema wa kũũ nthĩ ũkanangĩka, twĩ na mwako ũngĩ wumaa kwa Ngai, nyũmba ĩtakĩtwe na moko, ya tene na tene ĩtunĩ. Nũndũ nĩw'o wĩkalo ũũ nĩtũlumaa, tũkyenda mũno mbee kũvw'ĩkwa wĩkalo ũla wumaa ĩtunĩ. Mwĩai Yesũ na ataĩwe. Ala moie, moie nũndũ wa o syĩndũ ta ii. Na moie nĩ kana labda ĩmeteaa mbesa na ĩmatethasya. Na ĩeema yĩĩ ndĩnambwa vaa ya mbee, no ĩnambĩtwe vandũ vangĩ. Nĩwaw'a? Na nĩkwambangwa. Ya mũnyanyaũ nĩkwambangwa. Na ĩeema yĩĩ, ĩla yũmina wĩa vaa nĩyũkũnzwa. Ya mũnyanyaũ nĩyũkũnzwa. Na yakũnzwa nĩyũthi kwambwa vangĩ. Ĩthi kwambwa vangĩ, na yĩendeea na wĩa nĩw'o ũsu. Nĩenda kũtavya ĩeema yĩĩ ũndũ ngwĩona no India. Lakini o yendete nthĩnĩ wa wĩa ũsu wa kwambwa, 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 nĩkwambĩĩa ũkwata maima. Na nĩkwendeea no repair. Kũthi ũvikĩĩa ĩthwe ĩ beyond repair. Ĩtonya ima ya mbee ĩripewe, ya kelĩ ĩripewe. Na nĩnendaa kwasya ata? Nendaa kwasya mwĩĩ ũũ twĩ naw'o, Paul awelekanilye ta ĩeema yĩĩ. Mwĩĩ ũũ twĩ naw'o wonaa wĩtũthĩny'a mũthemba ũsu wa kĩkw'ũ nĩkyendaa, na kĩkw'ũ kĩ thayũ, nũndũ Mbivilia yaasya kana mũmaitha wa mũminũkĩlyo kũminwa nĩ kĩkw'ũ. Na nũndũ nĩkyendaa, ũmũnthĩ kĩ vaa, ũnĩ kĩ vangĩ, na ũnĩ kĩ vangĩ, na tũendee yu kũthi ũvikĩa Yesũ Klĩsto oke. Perisi, o nĩmĩw'aa. Ũkew'a o ũndũ tũilyĩ nĩw'o tũvulĩ twĩana. No w'o, lakini ti ta w'o. Nĩkwĩthĩwa ĩla Klĩsto ũkũka, nũkwĩthĩa amwe me thayũ. Tũikoma ithyonthe. Mwe Yesũ na ataĩwe. Nũndũ oyu akoka, we ndwĩ thayũ, nakwa ndi thayũ. Wamba ũtiwa, ama makwie tene, mamba ũthi mbee, ona ithyĩ twĩthwa twĩ kĩlinginĩ, na ithyĩ twĩeteelanga vanini, twĩmatongoesya. Mũno mbee, twĩenda mũno, twĩenda mũno mbee kũvw'ĩkwa wĩkalo ũla wumaa ĩtunĩ. Mwĩai Yesũ na ataĩwe. Twĩ nthĩnĩ wa ĩeema yĩĩ kana mwĩĩ ũũ twĩ naw'o, twĩkalaa thayũ wa kũluma, ti wa w'o? Ngeta mwanake ũũ, ũkĩla mwana ũkavanĩ. Wĩw'a mbosi nzĩa nzĩa ngavanini ĩkala nthĩ. Yaani ũmũnthĩ ũmbe andũ, yaani nthĩnĩ wa mwĩĩ ũũ twĩ naw'o, wendaa na matambya. Ve ĩvinda wokĩlaa mĩtũkĩ, ve ĩvinda yĩngĩ wokĩlangaa o kavola kavola, na ve ĩvinda yĩngĩ kũsũvika, wokĩlĩla vaa ũkathi kũngalĩla kũũya kwĩ kase. Na yu nĩyo tabia ya ĩeema yĩĩ. Yĩ mathĩna maingĩ. Mwĩĩ ũũ wĩ mathĩna maingĩ. Na nona andũ matĩona naw'o. Na eka ngũtavye. Eka ngũtavye. No ndikwona ti spend a lot ĩũlũ wa mwĩĩ ũũ, lakini nenda. Amen. Tuko ugenini. Ya mũthana vate ugenini. Na tutikwĩkala, tutikwĩkala. We are going. Nĩtũũthi. Nũndũ ĩema yĩĩ yamina wĩa no nginya ĩkata. Ĩkũnzwe. Tũtekalaa vaa, twĩkalaa twĩluma, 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 twĩluma. Oiwa aĩ twĩkale kũu mũno, twĩkala kũu tũtĩkata. Kyalĩ kĩla kĩneena mwaitũ yu nũkũkĩw'a. Aye. Waitiwe, nĩkyo kĩtumi waiwe. Twekĩkwĩa, ĩĩ we. Nũndũ we yu nĩwatw'a thĩnanĩ. Nzaa ĩno ĩtanosa ũtw'ĩwe ĩsyĩtwa mwĩkate kũtw'ĩa nũndũ atw'ĩwa nĩ lũlũva. Mwĩkambe ũtw'ĩa ambe ũkwatĩe ũw'o. Mwĩkambe mwamĩtw'ĩa ĩsyĩtwa nĩ mĩkũa. Yu ndakew'a ĩngĩ, lakini we nĩweteelwe nĩ nzaa ĩno. Tweki, wona tũkwĩkala kũu mũno. Mĩtũkĩ mwĩĩ ũũ twĩ naw'o nĩ vyema, na nĩkwĩka ata? Na twĩeka kwenda kwĩkala kũu mũno, na twĩ na syĩndũ nzeo mũno kũu. Kũndũ kũu kwĩ na mathĩna maingĩ. Ĩndĩ, kyeva nũla nũũkoma vaa ĩsandũkũnĩ, ate nthĩnĩ wa Klĩsto Yesũ. Kamĩlaa ke ĩva, kasũva ke ĩva. Ĩĩ, ekai nĩmũtavye mwa tafadhali, ana ma Ngai. Manthĩi thayũ ĩla mwĩ kyaũ? Ĩla mwĩ thayũ. Nũndũ Yesũ akwetelaa wavinya, nĩmanthĩwe pastor. Nyie nĩnaĩie kanisa yakwa wona wavinya, nyie ũkombĩtaa ĩ nũke kũvoyaa nũndũ wa ũtangĩĩo. Ai, yu nũngwona, nayo mapastor ĩtha yu kuma sembete. Methĩa mzee ũũ nũsitĩiwe. Ũkũlya, nũkwĩtĩkĩla Yesũ Klĩsto eka mũtangĩĩi wa thayũ waku? Na nũndũ wa situation ĩla wĩ, neena ndeto ii nthĩnĩ wakwa. Neena ndeto ii ĩtina wakwa. Mwĩa Yesũ. Nĩ mũndũ ũsu ũvikie kĩwango kyukyũ. Anaĩva, anaĩva. Ĩla andũ na vata atinda andũ mathikonĩ nĩtũũtavany'a. Na mũndũ ũla we introduce mathikonĩ matavanw'e nĩweekie nesa mũno. Nũndũ nĩtĩkĩlaa mathikonĩ nĩ crusade ya Ngai. Ũvoyie we mwene. Nũndũ keka nambĩlĩte mathangũ vaa kanyama mũtĩ ũkũmũkie. Mũtũka. Na nũndũ nĩmũkie, nao nĩmũtavya mũkuĩte mwĩĩ ũũ wa kavinda. Na mĩtũkĩ nũkuma, nũũmina wĩa. Na nĩũũthi. Utaenda? Utaenda. Wĩenda na ũtekwĩkala? Nĩw'o ki ndikakũlw'a nthakame ya mũndũ o na wĩva weew'a wasya waku. Nĩnaneena. Na Mwĩai Ngai waitũ, atĩĩa ndeto syaku nũndũ nĩ syaw'o. Syĩtwanĩ ya Yesũ navoya. Kana wĩse kwĩthĩa paa nĩwatũtetheesya. O na ta ngwĩw'a kũthyũmũa nĩ mũnenge mwanya ũsu akũnĩthye kĩndũ kĩĩ kya kĩ-mũsyĩ kĩthele vyũ ndikesotia ũmwe na ũtew'a kala ka MC. Ĩĩ. Ambe ndikamũtie va. Atawe Yesũ. Amen. Atawe Yesũ ĩngĩ. Mũya. Inya Mutinda. Kaivambe. Mũndũ wa visa, ũkũna kĩmwe yonthe, aumĩtye ũkũsĩ na visa. Ndendaa kũkũlya Charity aisĩ Kanyama. Okay, anengane ĩla. Sawa, wasaidisa. Isu sya syana sya mũtũtiwa. Koo etawa Esther Mbithe. Ũla wĩna ũkũsĩ wa Mũya nĩ oke na mĩtũkĩ ndinda. Twania Yesũ Klĩsto mwĩ aseo. Ũũ nĩw'o ũkũsĩ wa ango ũla waandĩkie mami. Mami no sũu wakwa. Na ũkũsĩ wĩsoma ta ũũ. Dear mami, nyie ta mwana waku mwendwa, nĩtũngĩa Ngai mũvea nũndũ wa thayũ ũla ũnatũnengie. Neethwa vamwe naku, nĩnakwendete mũno, lakini Ngai akwenda, thyũmũa na mũuo wa Ngai. Asante. Ũla ũngĩ nĩ wa mwĩĩtu wake na nũnũũneena. Mwĩai nĩ mũseo na mavinda onthe. Mwĩai nĩ mũseo. Wone inyakwa andete nesa. Ũndũ mwana ũeawa nĩ inya ũtũngĩanĩwe. Inyakwa, eka nasye, anaĩ Mũklĩsto, nũnamwendete Ngai. O na nĩ vaasũ, Vikita, ĩla wangũnĩa simũ, nũnambĩaa thengeanĩa na syana syaku, na mũyongela volume nĩmũvoyee. Kwoou, nĩ ũla ndonya kwasya, Mam nĩweemanthĩie nzĩa. Na ĩndĩ kwitũ no ithyĩ twĩkale ũndũ Mam ũnailyĩ, na nĩasya kwa w'o tũkakomanĩa ĩtunĩ. Ovisa, wendee na kwoswa. Ũũya wĩ mwondo woye atwaĩtwe nĩ mũkũũwe wa marehemu. Ũsu nĩwe inyia wakwa kũnzyaa. Nako nũkũneena nake nĩ ango asyaanĩsw'e na marehemu bado ĩvu yĩmwe. Nũneena waitũ. Mũkwatĩĩe neno. Mwatinda ata? Nakwa natinda nesa, nĩtũngĩa Ngai mũvea nĩ kuma ĩla mũina ũũ wa mũinwa wookie kũndũnĩ kũũ. Nĩwangũnĩe o simũ nĩomũtia akambĩa tũneene, noigua mwaitũ wakwa na nganeenania nĩ o nake, nganeenania na syana, na nĩneetilie kwĩkala mũseo kwĩsĩla kanisanĩ, no tũilyĩ. Ngai namũtethye na inyu atũi ataithi ma Kanyama na kũla kũngĩ onthe, voyai mũsyĩ ũũ mũno, mwĩa, kwata vinya nũndũ inyia waku ũneekaa, endeea na kwĩka kw'o, o naku inyia Kalũlũ wakwatwa ĩ vata, ngũnĩae visa o ũndũ na ngũnĩae simũ, o ũndũ nĩneekaa nĩ na inyia waku now'o. Athimwai. Ngai mkaithie ĩsyĩtwanĩ ya Yesũ. Bwana asifiwe. Nĩtawa Julius Kimweli. Katika hii family, I am the last born. Na kĩo tũtiĩte, anaĩ mũnyanyawa. Apart from the sister, she was a dear friend. Marehemu kĩ mũsyĩ nĩ mũkũũa, na kĩ mũndũ, marehemu is my best friend daughters, my best daughters, ĩla nĩmendete. Sisters, sorry, excuse me. Ngomie nilye nthĩ na nĩona too nũneekie kũu tene, nĩmũndekea. Kwondũ ũu, eka nasye mwĩĩtu ũtũtiie. Kwanza nyie ngalĩ yakwa nũndiie nũndũ maũndũ ala tũnaneenaa na ngwatanĩo yake nake o na isyana nĩkyĩsĩ. Ĩndĩ we nũndũ Yeova nũmwosie. Ko nĩenda nĩmũatĩĩe vala ũendete kũtũkandee na ndũũ yitũ na Yeova aitaĩwa. Asante. Mweli iveti itatũ, mwaitũ nĩwe kĩveti kya ĩtina. Kũu ũkomete nĩ my sister na mũnyanya wakwa. Na nĩ anau nĩ ana nĩwondeete. Na ĩ sukulu nĩ mũnini, aĩ o ayika ĩmwe na mwaitũ. Na ningĩ andaa na andavya maũndũ maingĩ. Kwoou nĩtũsyaanĩw'e, na asyoka ansomethya. Ya syana nĩmũtavisye, ũũ nĩ mami, na nithyĩ metina nthĩnĩ wa mũsyĩ ũsu, na nĩngũtũngĩa Ngai mũvea nũndũ wake, nũndũ nũnaũngamĩte na Yesũ. Ĩla nookie mũsyĩ ũsu, mami ũũ nĩwandeie mũno, na nĩngũtũngĩa mũvea nũndũ o nakwa ĩvinda yũkĩte ngathi o vala waendie. Wĩtũlũlũmĩlye vala ve Ngai nĩ asanti. Ngai Yesũ nataĩwe. Nakwa nĩtawa Phyllis Ĩle Mweli Kausya. Na ũũ nĩ mũina, ninyie mũkũũ wa, yaani, ninyie mũkũũ wa kĩveti kĩla kya ĩtina. Na ũũ nĩ mũina, na ũũ nĩwe mũina witũ wa ĩtina. Lakini nĩngũtũngĩa mũvea kwa ũũ ũkomete vaa nĩ mũkũũwe witũ. Tũnamwĩtaa mũkũũwe witũ. Ona nakomana nake embĩa ngeria wakya. Ngwakya ĩngĩ angĩw'a mũyo. Na ndete nesa. Na nethĩawa nena tei mwingĩ. Yo awa Kimweli. Ninyie wa ĩtina wa nyũmba ya inyia wakwa ĩla yeti. Kwoou, nyie kyakwa kya ũneena, ũũ nĩ mũkũũ wa ũkomete vaa. Ĩtina nini, lakini Ngai amwie vala wĩ. Na asante andũ asu woona onthe masyaanĩw'e na marehemu. Na angĩ ta ũsu waneena we ĩtina, no wa kũũ Makĩndũ. Ũndũ ũla weekĩkie tũnatũaa nake vaa, natũaa mũsyĩ ũũ, nĩkwatĩla vavaa no mesĩ. Na ona ngo ũũ wĩ na specs. Asu maiminũkĩĩlya ala metaa aunt, ũthi mwĩte vaa. Ve ũngĩ ũtiĩte? Nakwa nĩlikĩlwa vu nĩ vamwe na mwayu. Eka twende kwa maũneeni. Na nĩsĩ nĩambĩĩlya va. Nĩ mwaka wa mwana. Etawa Mrs. Wangwĩka. Ũũ nake etawa Mũthĩnie. Nĩ wa Mala. Mwendu ũsu ũngĩ nde kũkũ. Ũũ nake nĩwe Mrs. wakwa. Ũũ nĩ my sister. Ũsu no sister ũngĩ. Ũsu nĩ sister ũngĩ. Etawa Mwongeli, nĩ mũmwĩsĩ. Kĩkundi kyo mũkona kĩkundi kĩĩ kya wathi? Nĩ kyake. Ũsu etawa Mũĩa wa Andi ũla waneena. Ala titũ tĩ inyakwa. Nũnambikĩlĩte mũsitalĩnĩ wa, nũnangwĩte ta nĩ mwana wake. Na tũnaĩ ndũũ mũno. Na nyie nĩnamũtambũĩte ta ngũmbaũ. Eka ngũmbaũ ya wĩa wa Ngai, nĩnamũtambũĩte ta ngũmbaũ nthĩnĩ wa mũsyĩ ũsu wa Katika. Nũndũ ĩngumbũkaa, natwaa mũsyĩ ũsu, nĩ, no ĩndĩ nĩtwaĩw'a ũu, Kawĩkye nĩwookie atiwa nĩ mũsyai wake. E mũnini mũno. Na ngũmbaũ ĩkomete vaa, nĩyosie kana ku ĩkee. Atakwenda ũmanya kĩla wĩ nakyo. Na Yesũ. Ataĩwe ĩngĩ mwana wa Ngai. Amen. Ũndũ mwew'a kwa masyĩtwa nĩtawa Ngina, ũkomete vaa nĩ mwendou wakwa kana auntie. Kwĩ syĩtwa twetaa ũmau witũ, nickname, twamwĩtaa Kamae. Na nyie ndĩneena nake, ndĩnamwĩtaa auntie, namwĩtaa mwĩĩtu wa Kamae. Na nasya kuma ĩla naua inyakwa weetiwe, ĩthe wakwa asyoka ĩngĩ etwa. Mwenduu ũũ anaĩ ũtethyo mũno nyũmbanĩ ya nau. Nĩasya mũndũ ũmwe waye kwĩtwa kelĩ atiĩtwe e mũini, na nĩasya esĩlĩte mokonĩ ma mwenduu ku mũsyĩ. Kwoou nyie nĩasya mwenduu we nũtũtiie, lakini ũw'o nĩnĩsĩ e ũsũvĩonĩ. Kĩla kĩngĩ nĩasya mwenduu ĩla ũnawaie, nĩasya kwakwa nĩ kuma kĩndũ. Nĩasya ninyie nakũnĩiwe simũ, nooka namwosa vaa, twathi vaya sivitalĩ Makĩndũ. Andũ nĩmaneena mũno moseo ma auntie witũ. Ningĩ, wĩa ũla ũnaĩ mũnene nũnaminie, nũnaĩ kũũ. We nũtũeete twĩ aingĩ nũndũ wa kĩla mũndũ aneena ũkew'a nĩwĩsĩlĩte mokonĩ make. Na nũndũ we nĩwendie, tũvoye Ngai. Amwona vaa mbithe, twenĩtwe itw'o yĩiko yĩmwe tũatĩanĩe vu. Ĩndĩ, nĩasya nyie ndyeesĩ inyia-akwa na ndeesĩ auntie, ndyavathũkanasya. Eka kũmanya ũũ nĩwonzyaĩte kwonzya, lakini kũelwa. Auntie atũeete ũndũ ũmwe. Na ndyaaĩsa kwĩw'a ona inyia-akwa nĩwangũnaa nyũũ, ndaaĩsa ũmbũkĩlya mũnzĩ ona ĩmwe. Na naĩ ndonya ũkũnwa no inyia-akwa ngasemba wĩvitho kwa vala ve auntie. Kwoou, na ũneena vaa. Mwaĩle ĩmwe. Ngai nĩmũkethya atheu ma Ngai mwĩ aseo. Ĩĩ, twĩ aseo. Nakwa nĩ mũseo. Nĩasya kwa masyĩtwa nĩtawa Eunice Mũli wa Kasoo. Kasoo nĩ wa Ndambũki. Na Ndambũki akyaanĩw'e na Kĩmweli kana nĩ cousin wa Kĩmweli. Kwoou ithyĩ nĩtũkie kũũ kyathĩnĩ kya auntie ũyũ witũ. Nyie nĩasya auntie ũyũ nĩtwĩe nĩmwĩsĩ kuma yĩla natwaiwe mũsyĩ ũsu. Anaĩ mama mũseo mũno na mũlau. Nĩasya nambĩĩa nyie natwawa mũsyĩ ũsu nambĩĩa okya andeteae ũsũũ na kĩkuu. Akambĩa nĩwĩtiwe. Ve mũtumĩa ũmwe wa kũya kwitũ wa mũsyĩ ũsu witũ wĩtawa Mister Tama. Angũnĩie simũ na yu twaneena namwĩa, no auntie witũ vaya mũingo nĩwe wĩtiwe ũla ũnatheeie na kũũ Makĩndũ. Ambĩa, mwaitũ nĩ mũkũũ, ekai athyũmũe, mũlekyei aende na nyaũ na mũuo, nakwa nĩ ana make ĩ. Na enda ũneena ndeto sya mwisho, woswe nũnũũneena. No ũwete masyĩtwa moo. Ataĩwe Yesũ. Amen. Kwa masyĩtwa nĩtawa Cosmas Mũtinda, ninyie mwĩsũkũũe mũkũũ wa sũsũ ũkomete vaa. Ũyũ nĩ kĩveti kya mũinawa, kĩtawa Magdalene. Ũyũ nĩ mũinawa wĩtawa Kyende. Ũla ũmbatĩĩe nũũ wĩtawa Mwoki. Akaatĩĩwa nũũ Mwende. Makokĩe ũnũ wĩtawa Kĩnanda, Mũngũti, Mwĩkali, na ĩndĩ Mũlinge. Nĩenda kwasya ta ũũ, nĩenda ũmũnengane ngelekany'o nzeo. Nyie ũmũnthĩ ngakoma vaa, andũ maumye ũkũsĩ makasya, "Mũtinde e mũseo." Na vai ũtwindo tũthũku nĩvithaa, kĩla ndonya kwasya, tĩseũvyei mwĩkalo. Na mũndũ eseũvĩsya mawĩkalo, ũkũsĩ ũkaumaw'a mũseo. Nyie vai kĩndũ nĩweta. Sawa. Kawĩkya, ũkaũlike vaa timunĩ ĩno mbee, na ũkosembasembangĩte. Na inya Kalũlũ ĩyũmbany'e nĩwe kwatĩĩa vawe. Inya, please, tũlilikana imboyanĩ. Oise nũnena. Sabina Kawĩkya. Mwendunĩ nĩnamwendete, na nũndũ Ngai nũmwendie, amwie vala wĩ nĩwĩie. Sawa na asanti. Twekei abiyo vau. Endai makale nthĩ. Sawa, ndena vinya wa nene, Ngai ekale nthĩ. Wex. Amwarakana kuningi mwetele. Nani? Atawe Yesũ. Nakwa masyĩtwa nĩtawa Mbula. Atawe Yesũ. Kwa masyĩtwa nĩtawa Dennis. Atawe Yesũ. Kwa masyĩtwa nĩ Michael. Wawili nĩsyaanĩwe nĩ na Kawĩkya. Kwa masyĩtwa nĩtawa Mwendwa. Nĩtawa Kĩmani. Nĩtawa Makau. Nakwa nĩtawa Mathias. Ndinda. Nĩetwe na Mbithe. Mwĩa nĩ mũnyanyawa mũnene mũno, ũthũkũmawa mawĩa amwe. Kwoou sũsũ athi ũmwonesa. Ke mũndũ wĩthawa na ũndũ ũnene. Ekai tũkĩte kwasya na asanti, ĩndĩ Ngai ndavĩtasya, nũndũ vai ũndũ tũtonya kwĩka. Kũla kwĩ Alex na mama Kalũlũ, ĩvindanĩ yĩĩ mwatiwa mũno nĩtũkũngũma nenyu mboyanĩ. Kya kelĩ, manyai ti inyw'ĩ mwatiwa mwĩ inyw'oka. Kwĩ andũ angĩ matiwe me anini na moosea vinya na maendeea na mbee. Kwoou inyia Kalũlũ, yu manya nũkwosea vinya, Alex nũkwosea vinya. Aingĩ twatiwa, angĩ matiwa me ndiwa toto na mate na andũ moo, lakini mongamĩa. Lakini kwa Ngai, yu nĩwe ĩthe wenyu, nĩwe provider wenyu, mũikaĩwa nĩ kĩndũ, nũndũ Ngai ndaĩawa. Kwoou mũtavyei mavata menyu ĩvinda yonthe. Kwa ũla mwĩĩtu Kawĩsya, namanye Ngai ena mũvango na thayũ ũla wake. O tondũ wenthiwe naku wĩ mũnini, nginya mũminũkĩlĩĩlyo, ongama naku, na akaũsũvĩa maũndũnĩ onthe. Nesa na asanti. Amwaitũ, mwaitũ, ũkai. We nĩ mũseo na mavinda onthe. Nakwa nĩũngamĩte kĩlĩo kya mũthũi wa mũsyĩ ũũ, ũla ũatĩĩe ndati. Kwoou nĩwe ĩtina woo. Ala wĩmanthi. Tũi na maũndũ maingĩ ma ũneeni. Squad ya Makĩndũ ĩtha yu mũũngamĩte yu. Nenda ũmũkethya inyw'onthe ĩsyĩtwanĩ ya Yesũ. Mũyĩ aseo? Naitũ twĩ aseo, twĩenda ũtũngĩa Ngai mũvea nũndũ wa ĩvinda ĩseo yĩla ũtũnengie twauma kũu kwĩtawa Yĩkĩtaa, na twĩũkĩte kũu nũndũ wa ũyũ tũmwĩtaa Kĩmweli, na nowe tumaa ĩtina o tondũ mweew'a ũkũsĩ wa mwaitũ. Nake mwĩĩtu wake kũya twĩkalaa nake, nĩkyo kĩtumi ũkwona makanisa kĩvathũkany'o na atũi, nũndũ twĩkalaa nake nesa na twĩtũngĩa Ngai mũvea nũndũ wa ĩvinda yĩĩ yĩmũvikĩie ya kumaasya inya, na tũyasya Ngai namũtethye na imũnenga vinya na imũnenga kĩlungu kĩseo kya kũea esũkũũe na kya kũea. Nĩ kwa MC. Ekai mbee nĩmũkethye ndaĩanĩ ya Yesũ Klĩsto. Mwatindw'a ata? Nakwa natindw'a nesa. Kwa masyĩtwa nĩ Josephine wa Nzomo, kuma yĩ Kĩvuthi. Naomi nĩ mũinawa. Na asu wonaa onthe nainawa. Kwoou ndiũtũngĩa Ngai mũvea nũndũ wa sũsũ ũyũ, ĩvinda yĩu twĩkalanie nake, Ngai amwie vala wenyuvĩie. Na asu nĩ ndũa ya Mũsingi, na ala mavika makũne visa mawakisha ala angĩ. Nĩona chairman wa ndũa ya Katha mavika, members syake na syele kwĩthĩa syĩ vakuvĩ na kũtimbwa kwĩ kũseo. O me makũnie visa makũnaa mĩtũkĩ mũno. Mwakũna, twĩkwatĩe ala makũnaa visa mĩtũkĩ mũno. Naisye mũko mĩtũkĩ, nĩwĩsĩ yu ũkethĩa ala makana mailye nthĩ, ala movika no mamo. Waitũ. Hapo. Chonjo. Na ĩndĩ mwakũnwa visa, pange ndũa ya Mũsinginĩ, ĩla sũsũ nashirikiana nayo, na Yesũ nĩ ndũa ya Kanyama, ĩla nakwatangana nayo kwa wingĩ mũno. Ĩĩ, mwatinda ata? Nesa. Nakwa natinda nesa. Ataĩwe Yesũ. Amen. Ataĩwe mũno mwana wa Ngai. Amen. Masyĩtwa nĩtawa Catherine Mweni wa Kĩoko. Ninyie village elder wa kĩsio kĩĩ kya Kanyama. Mwenda zake e mũtũi wakwa. Nĩna ũkũsĩ mũnini wa mwaitũ ũũ. Mwaitũ ũũ ũndũ ũmwe e mũndũ wa mũuo. Ndeea kũkomya na woo. O matukũ ala wekala kĩsionĩ kĩĩ, nyie ndyaaĩw'a ndeto syake. Na ngilasya navika vaa, engũlya silikalĩ wasya ata. Ngĩmũtavya ĩndĩ ngwenda. E mũtũi mũseo, kavuti kala kakwĩkĩawa nĩ mwaitũ ũũ, osei mwĩkie. Oti yakũnwa, ĩyenda mwaitũ, Naomi pokea. Yu nĩwe mwaitũ wa mũsyĩ ũũ, mũka mwana na mwaitũ wa vaa. Yanela mwaitũ ekwete kwata. Pasta, ũla ũkuma Syokeko nĩkwenda ũtw'ĩkwa namo. Nũndũ nĩ mũsyĩ watiwa na syana nini. Sina net. Ĩĩ, ũngamĩe ananĩ nĩ kwondũ wa mũsyĩ ũũ, na Yesũ akamwathima. Nũndũ Mbivilia ĩtwĩaa kana ũla ũtethasya ndiwa ethaa akovethya Ngai. Ataĩwe Yesũ. Ĩĩ, na Mbivilia ĩkasyoka ĩkatwĩa ĩngĩ kana ũndũ w'onthe wĩkĩkaa kũũ ĩũlũ wa nthĩ wetaa mũuo o kwa ũla ũmwetelaa Klĩsto. Na asya ata endwa, eteeleni Klĩsto, ĩkwatyeni Ngai ũũ, nũndũ nĩwe mwene vinya w'onthe na syathĩ na mavinda syĩthaa mokonĩ make. Ndataĩwe mũno mwana wa Ngai. Ĩĩ, athimwei mũno. Ataĩwe ĩngĩ. Kwa masyĩtwa nĩ Makua Mũsili. Nĩnthĩawa nĩ CRV wa Kambo Cluster. CRV nĩ Community Resource Volunteer. Nyie ta mũndũ anete ngethi syo kya kĩsio mũsyĩnĩ ũũ. Ainasye, aimũkew'e mwĩ akiakisye nĩ Ngai ũla wĩkalaa ĩtunĩ. Kanasye, mbee mwĩ athime. Na asu mayumaa AIC kana manaete ĩyũmbany'a ala tũnathaithaa na sũsũ, nĩ kana tũke tũkũnwe visa. Na ona andũ angĩ ovu matanaĩvwa maandĩkĩthĩtye. Sũsũ twaũne piti, na we no wĩsĩ vala waandĩkĩthya na ndwĩkĩte ata. Kwoou chairman ũndũ ũmwe nonaisye, ithyĩ twaĩtye, na nyie ta mũndũ nĩneewie nasya. Nũndũ ndeto imwe siũneenwa sya mamo nĩ syaw'o. Na yĩla neewie nũkomie, neela kĩka Ngai nĩ mũndũ, no tũneenany'e ta andũ. Lakini nũndũ we ekaa kwenda kwake, ĩndĩ nasya, Nyaneũ vandũ wumĩte, na nĩw'o nĩ makoka ti aingĩ. Wona mayoka Probox nini, makoka no mathengee makakũnwa visa nguvĩ. Na ĩndĩ family, twĩthĩa, nĩwĩsĩ, family twathi ku tene, ve na ũndũ ũmwe ngwendaa twĩke vaa twendete. Asu mayũka makũnwe visa. Alo? Nĩasya, asu mayũka makũnwe visa, nĩtĩkwenda kwĩmbwa na mboya na family yonthe, kũu tũthengeeyei vaa, nĩ kana wĩsĩ kwĩnthĩa kwĩmbwa kwĩ kũseo. Na asu mekũnwa visa, ve nzamba ĩngĩ ngwenda ũtambũa. Nĩwĩsĩ, ve andũ metawa service provider, na methĩa me maana mũno. Andũ aa metawa service provider methĩa me ma maana mũno. Yu, mwana ũũ ũkie na kakalĩ kaa no athengee vaa akũnwa visa, nenda ũmũtambũa, na nditambũa aũme ala menzie mbũa ĩĩa. Na ala manambie yema yĩ. Ve angĩ ala manambie yema yĩ, na nĩmokĩte, na nĩmanekie ũndũ mũseo. We vaa wĩ nthĩnĩ wa service provider, nonie wĩ service. Ndĩsĩ ũvĩtĩte nĩkĩ? Andũ asu ma maana mũno. Family ũka after mboya yathela, syĩmbwe. Kũvoya nĩ kũmwony'a Ngai mavata ma ngoonĩ. Nĩ mwaki wa kyeni kwitũ wakanĩte mũno. Honor you. We glorify your mightiness because your goodness, wonders that you do to us. You are so highly uplifted within us, O God of glory. We thank you because of the creation of our mom. We thank you for the life that you gave her since she was young up to this old age, O God of glory. We also honor you for the time you have taken her to be with you. Mwĩai, nĩtwakũkathĩĩa, nĩtwakũkĩlya. Nĩkwĩthĩwa sũsũ nũnamũnengie thayũ. Nĩkwĩthĩwa sũsũ nũnatũnengie kwĩkalany'a nake ĩvindanĩ yĩĩ, ame Mwĩai. Ngoo sitũ syĩ na kĩmako nĩ kwondũ wa meko maseo ala ũnatwĩka. Ĩndĩ twĩ na wĩkwatyo kwaku, ame Mwĩai wa ĩtunĩ, nũmwiĩte vandũ vaseo vala weenyuvĩie, nĩkwĩthĩwa nũkũtambũĩte ta wĩ mwovosya wa thayũnĩ wake, ame Mwĩai. Nĩna mbee wa metho maku, ame Mwĩai wa ĩtunĩ, nĩ kwondũ wa andũ ma famĩlĩ ĩno ya Mwĩai wa ĩtunĩ. Nananga mĩvango ya ũla mũmaitha Satani. Mũvea wa kelĩ, nĩngũtũngĩa athũkũmi ma Ngai, nĩnĩsĩ mumie kũndũ na kũndũ. Endeeai na kwĩka nesa o kũla mũsyoka. Na mũvea wa katatũ, kĩtũngĩa kĩla mũndũ w'onthe umisye mbesa yake, nũndũ mũvango ũũ waĩlaw'a na mbesa. Ũngĩ ũthũkũmie na moko make nĩwaĩlilye, ũngĩ wambie ĩeema nĩwaĩlilye, wĩnzie mbũa nĩwaĩlilye. Ew'e e mũtũngĩe mũvea. Na mwisho, ndivoye, nĩmũkũlya tĩvoye ngwatanĩo ĩla twatia mũsyĩ ũũ yĩendee. Ve ndũa yeetwa Kanyama, na ve ndũa ĩngĩ yeetwa ya Katulianĩ. Yĩsene, lakini ngwatanĩo ya andũ ma Katulianĩ, ngwatanĩo ya andũ ma Kanyama, kũu nĩkyo kyatuma ũndũ ũũ wĩ mbee witũ waĩla kũu. Mwathi kũla mũthi, mũithi na mũvea, na ithi mũililikana o vaa. Na mwisho, andũ ma family, mbũa yĩendee na ũvw'ĩko. Ndũkatate kũtambya. Ũngama ũvee ĩtina nĩ kana nũndũ nĩsĩ aingĩ maendete vaasa, wĩthĩe tamina twĩ o ĩmwe. O isu nguvĩ nĩ asanti. Syoka nthĩ o ũndũ kũilyĩ, kyailyĩ, na veva kũsyoka kwa Ngai ũla wanenganie. Mũminũkĩlyo wa mũndũ no kũsyoka kĩtoonĩ, nao veva wĩsyoka kwa mwene, nake nĩ Ngai. Mwĩai Yesũ na ataĩwe. Amen. Kĩkw'ũ nĩkyelekanasya, naelekanasya kĩkw'ũ na ũndũ nĩasya mũndũ aumie kĩtoonĩ, no nginya asyoke kĩtoonĩ, na twĩtũnga kĩtoo kĩtoonĩ syĩtwanĩ ya Asa, ya Mwana, na ya Veva Mũtheu. Kai tũvoye vamwe. Ĩthe waitũ Ngai, nĩtwoka mbee waku masaanĩ aa maseo ma kĩwĩoonĩ. Twĩ na ndaĩa na kũtũngĩa mũvea nũndũ nĩwatũtetheesye kyathĩnĩ kya ũthaithi kĩla tweethĩwa nakyo. Nĩ mũvea nũndũ nĩwatũneenea ndeto yaku. Nĩ mũvea nũndũ wa maũndũ onthe ala watũnenga kwĩka kwa mũuo waku. Na yu nĩtweethwa na ĩvinda ĩseo ya ũtũnga kĩtoo kĩtoonĩ, o tondũ weeaie mũndũ amina kũvĩtya. Na yu Ĩthe waitũ, nĩtweenyivya vyũ mateinĩ maku, kĩvĩlanĩ kyaku kya mateinĩ kya ũsumbĩ. Tũvoye nũndũ wa mũsyĩ ũũ wa mũthũkũmi waku ũla ũnamwosie, nĩ kana vaa twaia mwĩĩ wake mbũanĩ, o na kyuu kyake kĩkokae, na makakyonaa makoma Ĩthe waitũ wa ĩtunĩ. Eka ekala vaa kũvika mũthenya wa ũthayũũkyo, o na eka mũsyĩ wake wĩkale. Safiri salama, msalimu Maulana, tutaonana baadaye. Safiri salama, msalimu Maulana, tutaonana baadaye. Oh, ndio. Tutaonana baadaye, mpendwa, ndio. Tutaonana baadaye. Nakam, nakam, mpendwa, tabasamu. Tutaonana baadaye. Eh, nakam, nakam, mpendwa, tabasamu. Tutaonana baadaye. Tutaonana baadaye. Tutaonana baadaye. Tutaonana baadaye. Mpendwa, tabasamu. Tutaonana baadaye. Nakam, nakam, mpendwa, tabasamu. Tutaonana baadaye.